Magandang buhay, kabamba! Kumusta kayo? Tatay agsapa kakabsat kat binisitak dito'y garden ko, dito'y likod ti balay. Pinashare ko man dagito'y mulmulak nga natnateng tanagpigsa ngamin ti todo idirabi Ngam nakita mo dagito'y mulak kat lalo nga limang tuda. Napinpintas mo gamin ti sibog ti todo. Kabayatan ti panagpaspasyar ko dito'y garden ko, dito'y likod balay kat nakita nga dapay ti bunga ti tarong me. Isu nga binuras ko mutan dagito'y bunga ti tarong ta isu man ti idengdeng ko kakabsat. Eksakto mo't nga adamanan ti mubo nga uong dito'y kayo. May sa nga klase atoy nga uong. Paki-comment yo man kabamba no datoy dadya o awagan da nga kudet. No gamin pa nagtutudo nagadote agtubtubo nga kastoy nga klase nga uong. Dito'y puon ti kayo nga nagpukanan da ide. Datoy man dadya naburas ko nga tarong ken datoy naalak nga uong. Tatama nga lakmot iti bulong ti marunggay. Tanaimas mot daytoy nga maiparabaw ti dinengdeng. Makaparagsak mot kakabsat no adamot ti mulmulam iti likod ti balay mo. Tanaimas mot datoy nga masida lalo ket fresh. Ken ti may sapay ay ket nakalibre ka manen. Ket syempre organic dagitoy. Daytoy mo ti inayon ko pay nga daduma nga natnateng na. Adapay mo basit nga nabati nga utong nga subrak di kalman. Laukak mo't datoy ti bagas ti kamote. Datoy mo't dried hipon or diaw awagan mi nga kuros ti inak isagpaw. Ken adamot talong nga piraso nga tilapia nga ipritok nga nayon na datoy sidaan mi. Kalpasan ko moten nga namuritan dagitoy natnateng. Ket nirugyak moten ti nagluto. Ditoy kasirolak nga adda ti danom na ingkabil ko lang dagitoy bagas ti kamote. Ta inak lang ay toy nga pabureken. Idi nagbureken inikkamutten datoy ti bugoong. Sa kun tumanen kinaluban tapaburek manen ti 5 minuto. Habang agdengdengdengak gayam kabamba, insabay kumutten ti nagprito ditoy tilapia. Dagiti daddo magayam nga follower ko nagluluto ak ti dinengdeng sa pulan dati kamatis, lasuna, wenno bawang ditoy dinengdeng nga lulutwek. Saan ko gamin kaugalyan wenno nakasanayan ti agikabil ti kasjay kabamba. Kalpasan ti panagpaburek ko ingkabil kumutten ditoy dadya tarong ken datoy utong. Adamot di klase nga dinengdeng nga agikabkabilak met tilaya. Depende no anya nga gulay aji lutwek. Naimas para kinyak di kastoy nga panagluto ti dinengdeng ore awan ti bawang, lasuna, wenno kamatis. Naraman met latta kabamba. Ingkabil ko mutten datoy sagpaw na nga kuros. Medyo dadarakkel basit datoy nga kuros. Dagitoy nga klase nga kuros ti mayat nga istak tatta panagtutudo. Pero sablang ti kamatis samon timplaan ti asin ay ket nagimasen. Ingkabil ko met ditoy dagitoy uong. Talaga ti kastoy nga klase nga dinengdeng lalo no kaparos ay ket sumamit ti diguna. Ken datoy pay uong ti maysa nga mampaimas ti sabaw na wenno ti diguna. Pabura ka lang manan datoy taduton tayo dadya ingkabil tayo nga uong. Ken inikkamot basit datoy ti bitsin na nga pampaimas dati luluton tayo nga dinengdeng. Optional lang data no kayat mumot ti agikabil. Dinaluton dagiti natnateng ingkabil kumuten dati bulong iti marunggay. Talagamot nga nagpintas ti agbiag ditoy probinsya. Tatalagamot nga fresh dagitoy gulgulay nga intay iluluto. Si tayo nga Ilocano ay ket nasanay tayo nga agsarimot-mot ti natnateng. Naimas ti dinengdeng nga talaga ti Ilocano. Kaya shout out dagiti padak nga Ilocano. Ket syempre proud Ilocano ak. Aggao ka nga rudan ti inapoy ta agsasabay tayo manen nga manganen. Naimas ti mangan lalo no agkamot ka. Agyaman na kabamba ti ingkay panagbuya tumaminsan tumanen.